Silakan masuk. Gimana, sudah pada masuk semua Pak? Tutup, silakan. Tutup pintunya. Periksa itu 10, 9, 8, datang Pak. Datang. Buka pelodongnya. 7, tidak bisa pindah. Peraturan dan tadi saya sampaikan tidak bisa pindah. 6, 5, hitungan kelima, 4, 3, hitungan ketiga Pak. Ayo. Juli jangan masuk dulu ya. Juli jangan masuk dulu. Dipersiapkan papan penilaian dulu, tapi jangan masuk. 3, 2, yang merah ini coba ya. 4 kali ya. 2, di luar Pak, di luar, di luar, di luar. 1, keluar ke. Di luar pagar Pak, di luar pagar. Pakai maskernya, tetap pakai masker Pak. Ada 3M, mencuci tangan, jaga jarak, dan juga pakai masker Pak. Pakai masker, ada ukurnya. Ya, kita siapkan masker itu setelah kenalnya Mas ya. Silakan Juli.